10. chórem, który wystąpi przed nami podczas dzisiejszego drugiego dnia przesłuchań konkursowych 43. Międzynarodowego Festiwalu Hajnowskie Dni Muzyki Cerkiewnej będzie dziecięcy chór świętych Cyryla i Metodego, Veles, Macedonia, dyrygent Weselinka Madiarowa, kategoria chóry dziecięco-młodzieżowe. Chór dziecięcy świętych Cyryla i Metodego został założony jako kameralny chór młodzieżowy w 2012 roku. Początkowo działał w ramach diecezji Powardarian, a po 2 latach przeszedł pod skrzydła Stowarzyszenia Działalności Artystycznej i Kulturalnej Art Ocarina w Veles. Od momentu swojego powstania aż do dziś chórem kieruje dyrygentka Weselinka Madiarowa. Oprócz licznych osiągnięć w międzynarodowych konkursach, maj 2021 rok, Bijelina, Bośnia i Hercegowina, Majskie Muziczke Świetności, 3 pierwsze miejsca w 3 kategoriach, grudzień 2021 roku, Kikinda, Serbia, także 3 pierwsze miejsca w 3 kategoriach oraz kwiecień 2023 rok, Torrevieja, Hiszpania, 3 miejsce. Warto wspomnieć, że są najmłodszym chórem w Macedonii, jaki kiedykolwiek uczestniczył w boskiej liturgii. Pierwszym utworem z 8 wykonanych dnia dzisiejszego przez chór będzie Chwalicie imię Gospodnie na melodię bizantyjską.
Utolimo ja pieczali w kompozycji Iriny Denisowej. Hymn uwielbienia ku czci świętych Cyryla i Metodego w kompozycji Skałowskiego.
Nynie siły niebiesne, muzyka Georgii Lwowski. Aliluja, zapro, zapro.
Paweł Czesnokowy. Mała doksologia w kompozycji Stojkowa. Na zakończenie w wykonaniu dziecięcego chóru świętych Cyrla i Metodego z Wełys w Macedonii usłyszymy Kondakion Święta Narodzenia Chrystusa Dziewa Dnies. Muzykę do tego utworu napisał Aleksander Kastalski. Amen.
Dziękujemy dziecięcemu chórowi świętych Cyryla i Metodego z Wełes w Macedonii za występ. Chór występował pod dyrekcją Weselinki Madiarowej w kategorii chóry dziecięco-młodzieżowe. To bardzo miło i wielki zaszczyt gościć nam dzieci, tak młode dzieci śpiewające bez zapisu nutowego muzykę cerkiewną.